slime dulu ya. Ini contohnya ya. Ini contohnya. Aku bikin slime dengan 4 bahan, yaitu bahan pertama lem fox ya. Yang kedua sabun Lifebuoy, terserah kamu yang mana, sama bedak Jansun baby. Yang paling penting itu ovel ya. Dulu ya. Nah, pertama-tama kita masukkan lem fox-nya dulu ya. Terserah kalian mau segimana. Tapi kalau aku dikit dulu aja. Bahan yang kedua, kalian masukkan sabun Lifebuoy-nya ya. Jangan dulu diaduk ya. Baru kalian aduk. Baru kalian masukkan bedak. Bedak ya secukupnya aja ya. Sampai rata, sampai bedaknya itu tidak ada ya. Udah sampai bedaknya itu teraduk. Ini dikit lagi menjadi ya. Moga-moga jadinya. Kalian masukkan ovel. Supaya wangi ya, dimasukkan ovel. Lalu ya pemirsa, kalian masukkan lagi, aduk dengan ini. Oke, aduk bersama. Aduk bersama itu aduk banyak maksudnya ya.
Tapi nanti besok aku pulang sekolah, aku mau bikin lagi sama teman-teman ya. Mau bikin stand lagi. Kalau mau warna, kalau kalian mau berwarna, kalian campurin apa ya? Namanya pewarna makanan. Tadi ya. Aku sekarang aku pakai merah cabai ya pewarnanya. Cicing di tengah, iya tak. Soalnya lo tebak-tebakan gitu enak. Aku takut banget. Wow, bagus sih jadi merah. Oke, yang ini juga aku pengen warnain merah. Tapi nanti aja yang ini mah diaduknya. Aduh, aku bisa. Ini harus keaduk semua ya. Nanti ketahuan nanti bukan bikinan kita. Ini masih lengket. Pas itu kalau udah kayak gini, kalian diamkan dulu ya. Aku sekarang mau ngaduk yang ini. Oh my god, ini merah cabai banget. Ini merah cabai ya, tapi ini kok warna pink ya. Oh my god, ini merah cabai banget ini ya. Aduh, ini kayaknya kalau saya dimakan pedas banget ini. Ini kan kayaknya ini cabai ya. Wow, bagus banget. Tapi ini insyaallah jadi, soalnya ya sih jadi. Nah, aku sekarang ngaduk dulu yang ini. Ngaduk dulu yang ini. Wow. Mendingan kayak jadi kue bangunan aku. Jangan bola. Nah, ya. Ding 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 ding. Ini kalau misalnya diangkat tuh kayaknya lengket. Ini kok kayaknya kenanya lengket. Derik. Tengah tuh, derik. Indonesia bisa ngalahin Thailand ke zaman Gonzales nunggu ber. Bola ke Gonzales. 1-0. Lawan Filipina ge Gonzales tinggal gol sama. Luar penalti. Ayeuna mah
Cicing. Nah, Sini kita ini yang ketiga kalinya kan kita 3 kali pakai bedak ya, aduk pakai bedak. Kalau mau pakai apa kita sekalian. Kalau yang udah ketiga kalinya udah stop, nanti takutnya itu apa bedaknya tidak berfungsi. Mendingan kalian banyakin sabun Lifebuoy ya. Kalian pakai begini ya, ya. Terus kalian aduk. Kalian diemin terus ya. Ya, kalau sudah gitu kita diamin. Iya. Maaf, aku udah selesai. Sekarang kamu harus tahu di mana aku nyimpennya ya. Ikutin aku. ulang tahun gitu. Ya, aku di sini. Tuh ya. Aku nyimpennya di sini. Di lemari aja ya. So, kalian mau di lemari mana? Kalian diamin 10 menit aja. Oh,